Mamy świat cyfrowy, który nas otacza, ale my żyjemy w świecie analogowym. Za chwilę o tym też powiem. I teraz jest pytanie, czy my potrafimy wykorzystać ten świat cyfrowy, bo to jak wszystko co nowe, ten postęp, który Wam pokazałem, jeszcze pokażę inne za chwilę rozwiązania, on niesie za sobą oprócz fantastycznej poprawy naszego życia, komfortu życia, standardów życia, pewnej wygody, którą nabywamy, to co się jeszcze dzieje? On zawsze niesie za sobą tą ciemniejszą stronę. To musi być pewna równowaga. Są pewne zagrożenia.